kuu baa ti. Nte mu GDC-nkoo le ti. I ye n kumandi jaŋ ka diyaamu UDP la meeting dulaa. A keta n ye kontaani kuu baa le ti. Duŋ ŋa atolu bee tentu, ŋa ali jayi. Foloo foloo, n be n na député kontoŋ na Alhaji S Darboe Brikama North, aniŋ n na keyaman baa meŋ ye a loŋ ko m maŋ a bondi pakeetoo kono. N faŋo la best candidate, i ka a fo meŋ ye Yankuba Darboe, doolu ye a loŋ Yans Darboe, ŋa a kontoŋ. N be Wellingara-nkoolu bee kontoŋ na. Luntaŋolu mennu naata jaŋ, ŋa i bisimilla saatee kono jaŋ. M bee le denta jaŋ. N be different partiilu to. Bari wo partiilu maŋ n waalindi, a maŋ n na siyo kuyandi. Duŋ m be meŋ fo la Wellingara-nkoolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, politikoo fele a banta. Ala ye mennu harijee Gambia tonkoŋ naanoo la, wolu fele i gaɲeeta, i siita, moo maŋ kuu noo jee. So ali ŋa buloo dii ɲoo la. I mu APRC ti baŋ, i mu GDC-nkoo le ti baŋ, i mu UDP le ti baŋ, hani i mu Adama Barrow la moo ti, i ka a fo meŋ ye patiyo too duŋ ko de, batu ŋa miira baake. Kaatu a patiyo too fo wo le. I ka a fo National Puntum Pantam Party. A fo a ye naa naŋ, ŋa deŋ bee dookuwo ke, m bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Politikoo banta le de, Wellingara-nkoolu, ali ŋa ɲoo muta ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ. Nte maŋ jaameŋ kiliŋ je, i ka a fo meŋ ye ko, Mandinkoolu la jaameŋo le be jaŋ, Fuloo te sali la jee, walla Joolaa te sali la jee. Duŋ baadee koo ti jee, Fuloo taa mu meŋ ti, Mandinkoo te baadee la jee, walla Suruwaa te baadee la jee. Ntolu la politiki ɲaatonkoo meŋ mu n na Honorable Mama Kandeh, a ye ntolu karandi meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, m bee ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ, ntolu la politikoo maŋ tribalism soto, duŋ m maŋ aɲaani, m maŋ ke haasidi ti. Duŋ m be meŋ fo la moolu ye, wo lemu politikoo banta le. Nte mu GDC party diŋo le ti. Nte meŋ mu GDC, nte le mu PRO ti West Coast Region 2. Nte le mu i la PRO ti GDC. Duŋ m be GDC teema ka dati bii fo. Bari UDP, n faŋo la baarinkee le bi jee, i ka a fo meŋ Alhaji S Darboe. Wo ye nte batandi baake UDP kono. Wo le ye a tinna UDP wulita waati wo waati, n ka a je niŋ nte la moo maŋ wuli doroŋ, wo ka ke nte taa le ti. So n kontaanita baake ali ye n invite jaŋ, ka a je ko nte fanaŋ mu GDC-nkoo ti, bari m be Wellingara jaŋ, ka sii jaŋ ka luntaŋolu jiyaa, a keta n ye kontaanoo ti. Kiyamaani baa, m be Ala daani la siiraŋo, Alamaa a ye wati. Alamaa jawoo kori la jee. Alamaa ye kotoo jee, kotoo, kotoo. Alamaa maarii hameta West Coast dookuu la ɲaamiŋ, Ala ye a dii a la. Bari best candidate m bee la, Yansi Darboe, tuloo loŋ na kumoo la. Ntolu la Wellingara jaŋ, ntolu foota feŋ jamaa la. Bii duŋ ntolu ɲaa maŋ tara moo la niŋ a maŋ ke ite ti. Kaatu Adama Barrow ye a loŋ wo kay, ŋa wo out, maŋ tara wo la. Ntolu ɲaa be itelu la. Woto m maakoyi, niŋ suŋo bayita Brikama, a ka kana n na jaŋ ne. N ko i ɲaa ye a je la jaŋ be ɲaamiŋ, moo te a fo la. M be Ala kooma, m bee kooma. Alamaa siiraŋo ye wati. Jawoo ye kori i la. Suu seyitaane, wula seyitaane, seyitaane maaru, Alamaa kori la i la. Alamaa i tanka la seyitaanoo la. Jawoo la feeroo, Alamaa koodi la i la. I hameta meŋ wo meŋ na dookuu la West Coast, Alamaa Ala ye wo nootindi i la. Ŋa ali kontoŋ baake. Sunkaru Kandeh le, GDC PRO West Coast Region 2. Ala baraka. A baraka baake, Sunkaru Kandeh, a diyaamoo seneyaata, a la kuuta. M be diyaamulaa labaŋo meŋ kumandi la jaatiyolu la karoo la, wo le mu Brikama North la, a fanaŋ be Brikama North la alifaa kafoo le kono. Meŋ keta Kadi Jambe ti, Kadi Jambe, a si naa a niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, miniti 1 konto. Kadi Jambe. Assalamu aleykum, Welingarankoolu. Luntaŋolu, musu kee, dindiŋ keebaa, musu kafu kee, m be ali bee kontoŋ na luntaŋ naalaa, ŋa ali kontoŋ, ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali ye a kata. Nte la kumoo a te janfa la baake. Niŋ i ye a je n na kumoo te janfa la, musoolu le ka bataa politiki waatoo kono. Anduŋ niŋ politikoo feŋo naata soto, n lafita miŋ na, wo musoolu le ka tu seyiriŋ kooma. Anduŋ n lafita le Yanks Darboe a si musoolu juubee. Yanks ye kooma fele ntolu musoolu ye, ntolu dimbaayaalu. N dimbaayaata baake, n diŋolu be Wula, i be doolu deport la naŋ, doolu bi jee i be bataariŋ, doolu be siloo kaŋ i maŋ futa. Woto niŋ Ala ye a harijee ɲiŋ siiraŋo la, a ye kooma fele fondinkeelu la, i la dulaalu la, i si dulaalu juubee daamiŋ ye a loŋ ko i si muta dulaalu soto noo jee, i si a je i si tanka i ka taa ɲiŋ backway miŋ na. Niŋ fulanjaŋ be a la, n na ɲiŋ Wellingara siloo, ka bo Bandiŋ Dramé yaa, ka naki fo Bush, sila te n bulu. Niŋ samaa siita n ka taama n siŋolu la, ka bo marisee to ka naa. I ka boyi le, i ka wuli, fo janniŋ i be futa la i taa dulaa. Niŋ a bota Wellingara siloo la, ka taa niŋ na borderline siloo la, ka naki fo Badeekoo to, sila te n bulu. A si ke noo ali te siloo dedaa la noo, a bee tembe, bari huwolu be daamiŋ to, ka beroo ɲini, ka n na wo silandiŋolu la huwolu suki. Niŋ motoolu naata i si tambi noo. Niŋ i taata garaasoo to, niŋ i ko driverolu ye ko Wellingara, i ko i ye m maŋ taa la. A maŋ suŋ feŋ na fo sila ti jaŋ. Niŋ i ko i ye borderline, i ko m maŋ taa, a maŋ suŋ feŋ na fo sila ti jaŋ. Woto ali m maakoyi janniŋ samaa be duŋ na, ŋa beroo soto, beroo miŋ ye a loŋ ko n si a suki noo, huwolu be daa wo daa ŋa a suki, i si a je motoolu te tambi noo. Niŋ samaa siita, niŋ i maŋ town trip taa, i buka taa. Hani maani booto kiliŋo, niŋ i ye a saŋ, niŋ i maŋ town trip taa, i ye 200 joo, i buka taa. Woto m be a daani la, a hakkiloo si tara n kaŋ Wellingara. Anduŋ a ye Wellingara je le, samaa, i ye a je le, dulaa bee be dibiriŋ, moo buka funti. Niŋ suwo kuuta, moo buka taa noo hani dulaa, niŋ i ye moo wo moo je, mobile luusoo le be i bulu. Woto a hakkiloo si tara n kaŋ baake, m be duwaa la a ye palaasoo, Alamaa sumuyaa la, ŋa jikoo miŋ soto fo ŋa a sindi ɲiŋ palaasoo to, Alamaa Mansa Tallaa ye m bee maakoyi, a ye a maakoyi fo a si palaasoo noo faa. M be moo bee kontoŋ na, m maŋ moo tu jee. Naalaalu niŋ siilaalu, moo bee kewo, hani n na Wellingara diŋolu, minnu ye kartee fayi, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ŋa ali tentu baake, ŋa ali jayi. Ali ye a kata, ali ye kutu kata laa a kaŋ. Bari doo le be ɲaato de, hani bii n kana pasi de. Comme que Adama Barrow be kampeeɲoo la, n fanaŋ ŋa kampeeɲoo ke de. A taata le fo Sir Dawda Kairaba la saatee to a be kampeeɲoo la. N fanaŋ ŋa kampeeɲoo ke, n kana sii ŋa a lamoyi de. Niŋ a wulita ŋa wuli, niŋ a siita ŋa sii, n kana a tu a noo to. Ŋa moo bee tentu, ŋa moo bee jayi. N suwo kuuta, samaa ɲaamandiyaa. Yoo, a baraka baake, baake di, ko ɲiiɲaata Ala kuuta. Wellingarankoolu, ŋa a loŋ, m be yamfa la le. Kuu baa ti.